Ustedes tres, ¿quién? No, zurdo de Lucanas. Zurdo. De Lucanas y Chaparrito de Puquio. Zurdo de Lucanas, Chaparrito de Puquio, ¿y tú? Osincha. Osincha de Puquio. Osincha. Osincha. Osil. Osilcha de Puquio. Ah. Ya.